Чӑваш Енри туризм аталанӑвӗ савӑнтарать. Ҫулсерен пирӗн республика хӑнисен шучӗ ӳссе пырать. Ку тӑван тӑрӑхри инфраструктурӑна аталантарма, тӗрлӗ сервис йӗркелеме пулӑшать. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче республикӑри туризмпа ҫыхӑннӑ хальхи ӗҫсен тата малашнехи тӗллевсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫрӗ. М-12 трасса уҫӑлни Чӑваш Еншӗн питӗ паха, мӗншӗн тесен вӑл агротуризм объекчӗсене автомобиль туризмӗ урлӑ уҫма май парать. Кунсӑр пуҫне республикӑна сахалран та 40-50 пин ҫын чиркӳсемпе, мӑнастирсемпе паллашма килет. Уйрӑмах кунта Улатӑр хулине палӑртмалла. Туризма аталантарма патшалӑх та пулӑшать. 2020-мӗш ҫулта республикӑри промышленноҫ енӗсемпе 1 миллиард та 365 миллион тенкӗлӗх тӗрев пулнӑ. Ӗҫне кура хавхалантараҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулта 7 миллиард ытла тенкӗпе, пӗлтӗрпе кӑҫал вара пулӑшу 8 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Кунта патшалӑхӑннипе пӗрле регион укҫи те. Кунсӑр пуҫне проектсем, промышленноҫра ӳсӗм тума пӗчӗк тата вӑтам услам валли патшалӑхран кивҫен илни, технопарксем туни тата ытти ҫитӗнӳ те укҫа-тенкӗ енчен пысӑк пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, хӑнасене республикӑра пурӑнма тата та меллӗрех пулӗ. Тӗслӗхрен, кӑҫал Чӑваш Енри ҫичӗ тӑрӑхра канмалли 235 ҫӗнӗ вырӑн хатӗрлӗҫ. Унта республика ҫыннисем те, автотуристсем те пурӑнма пултарӗҫ. Палӑртмалла, ҫак тӑрӑхсем М-12 тата М-7 трассӑсемпе ҫывӑхрах вырнаҫнӑ. Ҫакӑ ҫул ҫӳревҫӗсене республикӑна ҫитсе курма ҫӑмӑллӑх туса парӗ. Ҫапла вара вӗсен шучӗ тата та ӳсӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.